Bono amaiya chinsa isato togochaka noroboti rokobwatia maiga y'omorero omotindi goateka na gosamba enyomba y'oboraro y'esukuru y'abamura ya Maji Mazuri egotoka ime y'eward ya Basi Central, ebunge ya Bobasi, ekaunti ya Kisii. Nigo rituko ria rero omogavana bw'ekaunti eyio Mweshimiwa Paul Simba Arati na egati y'abarai bande korwa ase ekaunti eyio baikerana ase ensemo eyio buna enchera eyemo y'okobwatoka obokonyi bw'emeito, amarangeti, chibeshi naboigo chindoo chi'aborokigwa barachie gotumeka buna enchera eyemo Y'okobakonya barabwo koiranera chisemi chiabo chia botambe. Morikito Wycliffe Orenge nere ogotoigorera emesa amayia korwa ensoko chinsa isato ase enchera y'oboikeranu. Magega y'omorero omotindi gotiboka na koyesamba enyomba eyemo y'oboraro y'esukuru y'esekondari ya Maji Mazuri, ime y'eward ya Basi Central, ensemo y'ebunge ya Bobasi, abwo ase ebinto bi'aborokigwa b'esukuru eyio bi'okorarera, naboigo ebi'ogotumeka bianyare koba bikoyia na gotigara batabwati kende. Bono nigo emambia ya rero omogabana bw'ekaunti ya Kisii, omosike Paul Simba Arati amo nabarai bande banyare koba bakoyetarera esukuru eyio, abwo aase banyara korua ebinto buna emeito, amarangeti, chisanduku, amo ne chibesen, erio aborokigwa abwo banyare koba bakoyierwa ebinto biabo bagenderere kobitumeka na gosoma. Napeana mkiangalia hapo nyuma kuna mattresses mattress 200 pieces ilikuwa nileta 204 lakini nimepeana pia kule Ugembo shule ya private ilikuwa ni watoto wetu pia nimewacha kitu kidogo kule 388 Simetosha. Omo-MCA Jacob Bagaka, oyio boigo goikerana ase esukuru eyio, kare nabarai bande, nigo anyare koba gakorua eng'ora yaye gochia ase baria bayieretwe, erio komoakera omogabana bw'ekaunti ya Kisii buna mbuya mono ase okwera okobakonya abana abwo. Nataka kusema kwanza pole sana kwa wale wanafunzi ambao walipoteza mali vitu zao, kulikuwa na ma- mattresses, vitanda zimechomeka pale, masanduku, najua mpaka nguo zilichomeka, si ndio? Tumeangalia pale kwa ile dom, unasikia kulia, alafu nimeangalia kule juu mahali kuna madarasa, nimeona ya kwamba wanafunzi wameweka mattress pale chini, unalala huko na wanasomea pale. Nataka kusema asante sana kwa Gavana Simba Arati sababu he chose siku ya leo kukuja ili asaidie wazazi wetu kununua zile mattresses, asaidie wazazi wetu kununua zile masanduku na pia kununua mpaka bedsheet. Tunamwambia namna gani? Arati ganyara koba akobeka teneni buna magega y'ebasari konya koba kegotenenigwa neserekari enene, bono nigo arache kobeka ebesa eyio gochia ase abaibori goetera ase omoroberio bw'empowerment, erinde abaibori abo bakore ebiasara banyare koba bakobasomia abana babo. Tolewa kwetu kama county government imepelekwa national na sasa mbunge ndiye atashughulika na mambo ya bursaries katika, katika constituency yenu. Wao wale pale bungeni, wabunge ndio walipinga, wakasema hiyo pesa wao ndio wanafaa wapeane. Sheria hivyo ndio inasema, na tumesema hakuna bursary ambayo itapeanwa tena, kwa sababu wameamua kwamba ipelekwe huko, pesa itakuwa huko. Mimi kama gavana wenu nimeamua hiyo pesa nitaibadilisha, itaingia kwa mfuko ya wazazi wenu wafanye biashara. Naboigo omo-MCA bw'eward ya Basi Central, Omosike Henry Muracha, nigo anyare koba gakobeka teneni emeroberi y'amagenderero eyio egendererete ime y'ecounty ya Kisii. Yatuchandire sana ya Bogote ere amaate, ebridge ya Bogote. Naboretie omogavana natoete chimilioni isato ebridge eye ikorosiwa. Echiro yaito ya Suguta omogavana natoete 8 million echiro eye ikorosiwa ere nere. Enyagitari yaito ya Nyamache omogavana natobekerete 30 million enyagitari eye erosiwe naende. Bono nigo yabeire buya ekero aborokigwa baria bayieretwe ebinto biabo banyorire obokonyi korwa ase eserekari y'ekaunti ya Kisii goetera ase omogabana bw'ekaunti eyio Omosike Paul Simba Arati, na nigo yatigaire ase aborokigwa abwo bagenderere gokora omokia ase amasomo abo erio baete amatemu abo batari nebirengererio binde. Ginkoripoteria Ensoko TV korwa gaiga ase ensemo ya Maji Mazuri, ensemo y'ebunge ya Bobasi, ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge.